Mayap a sisilim pu kekatamu ngan, Miyerkules, ing kadua nang Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa ring makatuking intensyones para king kapasalamatan nang Richard and Chona Yumul, ning Pa Agapito Ong, para king malagwang kapaldanan nang Cleo Amara Ponce, para king kaladua nang Jose Roman Senior and Junior, Antonio, Iluminada, Juanita, Alejandra, Lambert, Clarkston, Clarence, Ariel, at ding sablang kaladua king purgatorio. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, at ing lugud na ning Dios, at ing pamikagum king Banal a Espiritu, parati yang manatili kekayu ngan. At keka antimu rin. Keni metung yang martir at metung yang birhen. Isyan tala ring katang kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ikang memili kang Santa Ines, bang tanggap king korona ning pangamartir, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu, ikang memili kang maging esposo nang Santa Ines, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu, ikang minye tetagan kang Santa Ines, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, pinili me itang lalawan dang mayna king yatu bang ibili king kamarinayan ding makayatung upaya. Ikaming magmasusi king pangabait nang Santa Ines king alang anggang ligaya, maging tapat ke sana king kasalpantayanan a papasyag na. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Kanita, nganang David kang Saul, E kayu pu paisira lub makamalaari, aku a alipan yu ing makiyarap at makilaban king Filisteong yan. Dapot nganang Saul kang David, E me agyung labanan ing Filisteong yan, uling tutu ka pang anak, makilaban ne, manibat pa inyang anak ya. Ngana pang David, Linigtas na ku ning Ginu karing mangataramdang kuku ring leon at oso, ya mu rin ing magligtas kanaku king Filisteong yan. Nganang Saul kang David, Sulung labanan me, mantabe ya sana keka ing Ginu. Kaybat telanan ne ing tukud nang pastul, at saka ya memiling limang malinatnat a batu king sapa, at binili na la king suput nang pidala-dala neng magpastul ya. Atyu ya karing gamat na ing keyang tiradol at lepitan ne ing Filisteo. Palapit neng palapit kang David ing Filisteo, mumuna ya keya ing talapagdala nang armas. Inyang ikit ne ning Filisteo i David, inamak ne uling anak ya mu. Malare-lare ya at masanting ya i David. Ngana ning Filisteo kang David, Asu ku waring pamatakutan mu king kekang palu-palu? At simpa ne i David king lagyu na ding keyang Dios. Ngana pin ning Filisteo kang David, Lumapit ka kanaku, at pakan ku ing laman mu karing ayup at karing animal king marangle. Pekibat nang David king Filisteo, Lalapit ka kanaku a magdalang espada at tandus. Dapot lalapit ku keka king lagyu na ning Ginung mayupaya, ing Dios da ring sundalus ning Israel, a kekang inamunan. King aldong iti, ipagkalub na ku ning Ginu kanaku, at diragsa ra ka at tabtaban a batal. Kaybat pakan ku la ring bangi ring sundalus a Filisteo, karing ayup at karing animal a mabangis. Makanyan dang abalu ring sablang tau king yatu king atin yang Dios ing Israel. At ban abalu ra ring sablang makatipun keti king e ya magligtas ing Ginu king kapamilatan na ning espada at tandus, ing tagumpe ning labanan manibat king Ginu, at ipasambut na ka kekami. Kanita linapit ya ing Filisteong i Goliat kang David, at memalagwa ne mang milayi i David ban makiarap king Filisteo king lugal ning labanan. Ginauk ya i David king supot a daralan na, at saka ya kinawang metung a batu. Tiradol ne ing Filisteo at tiran ne kanuan. Kinutkut ya ing batu king kanuan na at miragsa ya king gabun. Makanyan neng simbut David ing Filisteo king kapamilatan ning tiradol at batu. Apate ne ing Filisteo, e ya man ginamit espada, kaybat milayi ya i David, at saka ya tinalakad babo ning bangke nang Goliat, at liwal ne king kaluban na ing espada nang Goliat, at ya ing ginamit nang panabtab king batal na. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, purian ya ing Ginu, ing kakung talapaglualu. Purian ya ing Ginu, ing kakung talapaglualu. Purian ya ing Ginu, ing kakung talapaglualu. Sasane na ku king pamakipagkal, sasadya na ku king pamakilban. Purian ya ing Ginu, ing kakung talapaglualu. Ya ing kakung puta at talapaglualu, ing kakung santungan at talapagligtas. Keya lubus kung tiwala at miligtas ku. Bibili no lalam kung upaya ring bansa. Purian ye ing Ginu, ing kakung talapaglualu. Bayu yang dalit, O Ginu, ing ikanta ku keka. Bagayan ke king lira kung 10 kuerdas. Ika ing babie tagumpe karing ari. Ika ing miligtas kang David a talasuyu mu. Purian ye ing Ginu, a kakung talapaglualu, talakad tamu pu't parangalan ing mayap a balita. Tanggapan ye iting mensahe a anting amanu ning tau, nune anting amanu ning Dios. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Pasiabay yang linub i Jesus king sinagoga, karin ating metung a lalaking panat a metung a gamat. Pegumasdan de ring mapilan karing taung atyu karin i Jesus barang akit nung mung aulu ne ing lalaking ita king aldo na ning Sabat, bang atin lang abintang laban keya. Inaus neng Jesus ing lalaking panat metung a gamat at ngana, "Munta ko keti king arap." Kaybat kitnan no reng tau, "Isanu ing makayangpang king batas, ing gawa kang mayap o gawa kang marawak king aldo na ning Sabat? Ing sagip bie o ing makamate?" Dapot e la mekibat. Miyayu imua at lungkut ing mimatyag king lupa nang Jesus, kabang maglalawe ya kareng taung makapaturut keya. Uli ning kasiasan da lub, inarap ne ing lalaking panat metung a gamat at ngana, "Yatyat me ing kekang gamat." Inatyat ne na naman ing lalaking keyang gamat at iti kinayap ya. Meko la reng Pariseo at mekikit la king tawanan nang Herodes. Pekisabi ra kanita mu rin nung makananu reng apapate i Jesus. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Mayap a sisilim pu, Among. At ngening aldo ngeni, itamu pu pagselebran taya ing kapiestan nang Santa Ines. Iya pu, metung yang patrun da reng kayanakan a babai. Uling pung iya dinau ne ing keyang sarili king Dios ketang edad a 12 o 14 years old. Gamat, lawen yu no reng gamat yu. Malinis la. Ne? Healthy la. O, agagamit tala pung masalese. Siguru ing metung a pekaimportanteng parti ning kekatamung katawan ya pin ing gamat. At e mu itang pekaimportanteng parti ning kekatamung bie ing gamat, nune iti mu naman ya pin ya pu ing pekamapagal diling parti ning katawan. Imagine yu na mu nung alang gamat. Siguru, kasakit ing mamipi, kasakit ing maglutu, kasakit ing mag-drive, kasakit mag-computer, kasakit mag-Facebook. Kaya pasalamat tamu pu, dinan na katamung gamat ning Dios, at dening gamat tang areti, healthy la, at deng gamat tang areti, agagamit ta lang masalese. Pero makananu ta la kayang gagamitan deng gamat tamu? Gagamitan ta la king kayapan, o gagamitan ta la king karokan? Nung pekiramdaman ta ing mumunang pamamasa, yapin ya pu ing famous kuwentu nang David and Goliath. O, i Goliath pu, metung yang iganti at metung ya pung warrior, magkumpisa pa niyang anak ya. At ing kalaban na, yapin ya pu i David. At i David, metung yang kayanakan, teenager. At kanita, ala ya man pung background bilang metung a sundalus. Nune iya, pastul ya. Pero inarapan ne pu i Goliath. At nanu ing sinabi nang Goliath kaya? "Ba," ngana, "ninu ika?" ngana. "Dinatang ka keti," ngana. "Asu ku pu, asu ku waring kalaban mu," ngana. Pero nang pekibat nang David kaya, "Wa," ngana, "asu kang kalabanan, kalabanan da ka," ngana. "Uling dinatang ku keti," ngana, "uling king maragul kung kasalpantayanan king Dios," ngana. Kaya, nanu ing gewa nang David kang Goliath? Ginamit ne itang kayang gamat, ginamit ne ing kayang kasalpantayanan, at ginamit ne ing kayang tirador. At tirador ne i Goliath anggang ing batu na ibat king tirador nang David, kinutkut ya king buntuk nang Goliath anggang ya mibulang ya. Kaya pu, king gamat at kasalpantayanan, asambut neng David i Goliath. King kekatang ebanghelyu ngeni, dimdam tamu nung makananu ing Ginu, o nung makananu ing Ginu, ikit ne ing metung a taung ating panat a gamat. Aldo na ning Sabat, at atilu karin king sinagoga, at ing Ginu melunus ya. Pero reng Pariseo nang sinabi da, "Alben taya," ngana, "nung ya manulu ya king aldo na ning Sabat." Ing Ginu melunus ya kening lalaki, aliwa mu itang e no agamit deng gamat na. Nune reng Judio, pota pung ila manalangin la, tatas do reng gamat da. Nya atyu karin e, atyu king sinagoga. Pota kain ne ning Ginu, magkasakit yang itas no reng gamat na. Kalupa na mu ning mangaldi tang Ibpa mi wari, tatas tala reng gamat tamu. O. Makanyan la pu reng Judio, potang manalangin la, tatas do reng gamat da king Dios. Kaya pu, ing Ginu, nyang akit ne, kanung sinabi na karening mimisip barok kaya, "Nanu," ngana, "ing masanting gawan ning aldo na ning Sabat? Gawa kang marok o gawa kang mayap?" At kanita, ila e la binulad. Kaya ing Ginu pepakit na, na king aldo na ning Sabat, wa, aldo na ning pamagpainawa, pero ini buri sabian e ka dapat gawang mayap. Kaya iya, king aldo mismu ning Sabat, tinulid ne gamat ining lalaki. Bang kanita reng gamat na agamit nong pasibayu. O. Ngening aldo ngeni, itang pagselebran taya ing kapiestan nang Santa Ines, Saint Agnes of Rome. Metung ya pu kareng pung maulang santa, anyang minunang panaun, anyang 3rd century, year 300. O, metung ya pung anak a babai, at atin yang leguan, at kanita, atin pung mikiburi kaya. Pero uling iya telaga na ing sarili na bilang kakasal nang Kristo, e mebisa i Agnes. At kanita, uling pung bawal pa ing Kristiano inyang panaun a ita, siplung de, anggang i Santa Ines, iya pu dekap de, at dela re ketang prostitution den. Pero e re agalo, re sablang lalaking bisang lumawe kaya mangabulag la. At detang bisang lumapit kaya, ila pu, bibubulang la. Kaya pu, e re pu agalo i Santa Ines. Anggang iya tibtab de batal. Kaya pu, iti metung ya kareng mumunang santa ning kekatang Santa Iglesia. At ding kayang meging talatuki, deni pung madre na ginamit de pu ing kayang alimbawa, ne, ngeni pu, atin la pung gagamitan do reng gamat da, bang gagawa la pung tela, ibat king bulbul na ning tupa. Bakit? Kasi nanu ya pu king Latin ing salitang Agnes? Agnus. Agnus Dei ya tamu. Ating Agnus nanu ya? Lamb. Ne? At manese la pung tupa. At itang karelang bulbul, deti gagawan dang tela. At iregaluan da la pu reng pung arsobispo, o kaya ing pung Santo Papa, ketang ausan dang pallium. Itang pallium, ila pin pu itang susulud da reng arsobispo na iti gagawan da mismu kareng gamat da dening talatuki nang Santa Ines. Ya pung setu pu atin yang pallium. Ya pung dong atin yang pallium. At karin la pu menibatan deta pung tusulud dang king batal da dening arsobispo. Kaya nung lalawen tamu pu, dening gamat a reti, gagawa la kayang mayap, gagawa la kayang marok, gewa no ning Dios ing gamat tamu, aliwa itang manusga, nune sumaup, aliwa itang mangondina, nune makipagkasundu, aliwa itang gawang kasalanan, nune gawang kayapan. Kaya ing sinabi ning Ginu, nanu ing sukat daptan ning aldo ning Sabat, gawa kang marok o gawa kang mayap, kapamilatan da ring kekatamung gamat. Kapatad, makatipun ta keti bang pagmasusyan ing misteryu ning kekatang pangakabus, manalangin ta king Dios bang itugtug na ing labis-labis nang kanuanan king mabilug a yatu, at ngatang manalangin keya, Ginu, dinan mung lunas ing kabilian mi, ita ngan pu. Ginu, dinan mung lunas ing kabilian mi. Para karing mitagulaling king karelang sarili king Dios, manatili la sanang tapat king karelang sumpa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mung lunas ing kabilian mi. Lunas ing kabilian mi. Para karing sablang bansa, king pangapawi ning kagutgutan, asuyuan de sa ing Dios king ganap a kalayan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mung lunas ing kabilian mi. Para karing masulung na edad, karing atyu king kasakitan, ding bihag, at ding sablang magdusa king pamagdili-dili o sakit, mirinan la sanang kasngawan kapamilatan ning lugud tang pamikakapatad. Manalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mung lunas ing kabilian mi. Ing kabilian mi. Para kekatamu ngang makatipun keti, abalu ta sanang gamitan mitmung kayapan ding material a bage ipagkalub ning Dios kekatamu. Bara katang atayid karing bage espiritual. Manalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mung lunas ing kabilian mi. Abe tala karing katang panalangin ing kapasalamatan nang Richard Shona Yumul ning Pagapitu Ong, para king kapaldanan nang Cleo Amara Ponce, para king kaladua nang Jose Roman Senior, Junior, Antonio, Luminada, Juanita, Leandra, Lambert, Clarence. Panalangin tala king Ginu. Ginu, dinan mung lunas ing kabilian mi. Aduan ta ngeni ing kekatang sariling kapagnasan. O Ginu, king kekang pakalulu, pakiramdaman mu ing aklis ning kekang balayan, nasa mung aduan mi ing kekaming pamangailangan. Ginu, pamalagwa ka sana at pakibatan mu kami, ngeni mangga man king alang angga. Amen. Amen. Puri ing Dios, metes kaluban para kekami, maging yang tinape ning bie. Puri ing Dios, kapilan man. Puri ing Dios, metes kaluban kekang kayapan, para kekami maging yang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios, kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, mananu sanang deting ain a yampang mi, pasulungan da ing lugud mi keka, at yatad da kami king bie alang angga, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu reng pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin. King aldo iti, parangalan da ka king kekang santo, a mitagulaling king bie ra kang Kristo alang-alang king kayarian king banua. E mu nanung lugud ing pepakit mu kekami kabang ausan ming pasibayu ing ketawan king mumuna nang kalinisan at agkatan mu keng takman king bie king yatu, king kalam nang tutuking bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ra karing angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, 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 banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulos at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inyang ini ganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, dara mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Papagkumbaba mi mu namang pagamu-amu, ne kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king metung yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leon a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninaya subling mie, ampo reng sablang miangu na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keyang esposo, kambe ring sablang banal, ampo reng sablang santos a tinapad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan a lugud king Ibpa kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, at ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu, e mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, kang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan, kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios. A milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Yo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot agkas me ing amanu mu. Kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Katawan nang Kristo. Katawan nang Kristo. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pepasinangan mu kami kapamilatan ning dibinu mung kalam, kening pamanuki mi king alimbawa nang Santa Ines, atanggap mi ya sana king kasakitan ning bie bilang dake king kasakitan nang Kristo, at ing parati mi ya sanang bukud pamagmalasakitan ya, ing minsan a aldo kayabe ra ka king bie alang angga, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mie tana king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan.